Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today, the smoke don dey reveal some fire for the head of Buratai and him own men. Now we get this message wey be say we dey receive from the National Security Adviser, wey be say him name na Major General Babagana Monguno, wey be say him take reveal the money wey be say we dey hear about say dem take purchase arm ever since, say none of them wey be say dem buy and the money dem no see. And the title of this one talk say no trace of money or arms wey be say dem say dem purchase by ex-service chiefs. This one na the one wey be say the National Security Adviser, wey be say him name na Babagana Monguno, reveals. And before we go ahead to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say you dey hear about us on this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. Our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us on this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. Without we no waste any of una time, we just do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say National Security Adviser, wey be say him name na Major General Babagana Monguno, he talk say the government of President Muhammadu Buhari say dem no dey aware how dem take spend the money wey be say dem budget to buy weapon under the immediate past service chiefs. And still on top of the matter, dem come talk say dem also reveal say government say dem no also fit trace the arms, which is this weapon wey be say those past service chiefs claim say dem buy. And again, dem come talk say Monguno, wey be say e make this very matter open for interview wey be say e grant to Hausa service of the BBC, wey be say e take explain say the new service chiefs say dem talk say dem no even know where dem put the weapon wey be say their own predecessor talk say dem buy during the time wey be say dem dey for office. According to Monguno, e also make am clear say how much President Muhammadu Buhari wey be say e don spend to say make dem equip all our Nigerian army to make sure say we get security for inside this country. And above all these things wey be say dem don spend, today now, dem don dey make the record say dem no see the money, dem no even see the weapon. And still on top of the matter, e come talk say the government, dem dey make sure say dem work hard to address the issue of insecurity wey be say e dey go on for every corner of this country, Nigeria. Wey be say many of us Nigerians see say na serious setback to the economy of this very country. And for us to conclude this matter, the National Security Adviser, wey be say him name na Monguno, talk say nobody know wetin happen to this money wey be say we dey talk about so, but him believe say God know. The president say he will do everything to make sure say he investigate to find out wetin happen to this money and also the weapon wey be say dem talk say make dem use this money buy as well. And if dem no carry out proper investigation, which is to say, I go see am say the money don go, na im be that. Even the weapon wey dem be say make dem buy, the new service chiefs wey be say dem enter office now, dem even talk say dem no also see the weapon. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey be say we dey receive from the National Security Adviser, wey be say him name na Babagana Monguno, na him be this very one wey be say dey reveal to us say the money wey be say we dey hear about ever since, say the budget for weapon wey dem talk say make dem Buratai take fight Boko Haram, say up till now dem no see weapon, dem no see money. But one thing wey be say we wan talk here before we go leave una, make una share una opinion with us on the comment section, no pass be say the weapon no be say dem no buy am, e dey for the hand of Boko Haram. Na the reason why e be say you see say all these terrorists dey overpower Nigeria military, na im be this very one. I think several times we don see for video record wey be say we dey see all these terrorists dem dey launch new sharp weapon for inside bush, wey e be say Nigeria army dem no even get rifle to even go near them. So no be say dem no buy am. If dem dey tell us say dem no buy weapon, E mean say dem dey talk to children. We know say all this money, the weapon o, all of them dey for the hand of Boko Haram. I think the other day we also showcase a video wey e be say e contain a lot of bullets and all that. Everything, packet, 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 box, box, box for inside bush where all these terrorists dey see sponsor wey e be say e dey acquire all those things for them. So na part of the money na im be this very one, na part of the weapon na im be all those one. Then Mr. Monguno, Major General Monguno, if we say make we ask you question, na today day break? Well, who una dey deceive? Na today day break? Okay, you wan come tell us now say because say dem don comot for office now, na im make you fit speak. So who dey office, dem no dey question e authority when you see say things no dey go right? Since when e be say yes, dem dey office, you no dey, no be say office you dey. Dem just elect you now. Monguno, you just enter office now? No, you no just enter office. Even you yourself be part and parcel of this very game plan wey e be say e dey go on when e concern the security of our country. So no claim innocent for inside this matter. All right, we dey wise, we no be mumu men, even as una think. All right, without we no waste any of una time, make we leave una now, make una do justice to the rest for the comment section. Even as we leave you, make you watch this video. We'll come back for the conclusion. We can't keep on dwelling on let's dialogue. Psychologically, it's not even good for us. It paints the picture of weakness. It paints the picture of incapacity. And I, just like the governor of Kaduna State, do not see any reason why we cannot, with what we have, deal with these elements. These are not people who are looking for anything that is genuine, kosher, legitimate. These are people who are just out to perform atrocities, to take measures, calculated measures to inflict pain, violence on people. At the slightest opportunity, they go haywire. And so it is important for us to realize that we are dealing with people who are not looking for anything, people who, without provocation, will give vent to their homicidal instincts, and we must deal with them the way they have to be dealt. All right, my great and wonderful people. I believe say all of una don watch that video. This one na the same Monguno, the national security adviser to this very administration of this assumed Buhari. Na im be this one. This man no just dey enter office today. No. Wetin dey shock us no pass be say this man don dey here ever since. And now, why e come be say na now e dey wake up? Wetin dey remove the veil from this man eye now? But in all and all, e still good at all say e still speak come outside concerning this very people wey e be say dem dey make negotiation with these bandits, say make dem give them amnesty. Wey e be say e take rebuke them openly now, e dey good at all. Like the other one of these service chiefs wey e be say e first talk say the money wey e be say dem budget to acquire ammunition, say dem no see am, but the ammunition as well, dem no see am. Even the present service chiefs now, dem dey ask for the weapon wey e be say these people don say dem don buy with the budget wey e be say dem make available. Now dem no see anything. We dey ask this man, as a national security adviser, where you dey all these years? I think these people dey spend about 8 years. Abi, if e never reach 8 years, 4 years for the first tenure and 2 years for this very tenure now, maybe, okay, 1 year or 2, almost 2 years now, almost 6 years. Then where you dey, Monguno? The same office wey e be say you dey since 2015, wey e be say these people take consume 4 years first. Before, since 2019, wey e be say dem dey consume another a year plus now, getting to 2 years now, wey dey make am be 6 years now. Na im you still dey today wey e be say take dey write this very text wey e be say we dey read so. Monguno, make una ask una self question. Wetin be una problem wey e be say una wan make all of us suffer? Eh? Wetin be una problem? But the truth of the matter be say, no matter how hard una try, we no go fit continue to dey suffer this suffer dey go. God will continue to dey expose all of una. For the fact say you don talk now, no mean say dem don exempt you, say you be innocent for this matter. Monguno, if we say make we still check you, balance you now, we will know say yes, This thing still affect you because na you be the national security adviser wey e be say e dey for before your korokoro eye. All these things dey happen for all these years. Wetin you dey advise? Who you dey advise? The people wey you dey advise, wey dem, wey the result? We no see am say the matter e hold you, the rope e dey your neck. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una do the rest for the comment section. And before we draw the conclusion, in case today na the first day wey be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey be say e dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty go bless you. Your effort and contribution towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this one as well, so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.